BURMA jail RAPTHLAK THIHNA jail TURU chu JEBET jail run THIM CHANCHIN TLANGPUI he thu hi Samuel L Zalota zia atanga TLANGPUI la kani BURMA jail in enkoldan RAPTHLAK JEBET chu BURMA ram jail chikhat ani jail satya ani lawa prison labor concentration camp RAPTHLAK le chibai tak ani zok je ti chu sipai emo force ti na ani bet ti chu khwa khirna emo shem ti na ani jail pakhat ayatama a oma ridila po a om JEBET kem te chu leiro chan emo thir ling nei emo in thua thum in an hung chuak vek zel tang zat kem tina mi som thum atanga zaruk somnga an tang tlangpuia sangkhat rual tan na te po a ombok me chata na big po eng muzat a oma kol vai Chinese Thai mizo na thlak te le nam sang an tang cheu ani na thoka in shem na mun ani leile kong siam tui kong sial insak rora chhut tele sarkarin engpo na tho tur ane na apianga kem angin anda thlua chuta chuan mitang te chu thikhop hialin an chhor thinani mun khata na anzo chuan mun danga anin son kwal zel thinbok jail pa ngaya changa JEBET a thonte jail pa ngaya changa he hmuna thon tur te chu jail kotwala anma ni hlinna tur thir khai diat an leitir zela ti chuan an ngal rek pahnia le an taya an hlinglata laina nei velo te chu arit thei ang ber an bun tir mi azel thir khai diat kwa chuan thir zai an ro chuak veka motora nget takin an thlunga motor chunga chuan tuma da chwa oi anilo kun tlat turani dak an om chuan talfiakin dimna le timna nei map lo chuan zakkaw mewin an hlap thin thi le poilo dam le poilo ti chuan thupui ani mai engma soive thei an nei lo tang thar te chiar dan mak JEBET kem an thlen chuan kem chunga kun chungin an lu tir hloma alut masa te chu an hnung zanga an talfiak chuan zakkaw mewin an lo hlapa pakhat pahni pathum ti in an chiar mai thin tra ti chuak cho chu chang el kung le gwangkwa hi ramkol bashahna ani chumi te chumpol fian pui khat le dal tui fim rel rul dal tak no khat jinga le tlaya andong ve chu zong chu an cho ei tur don ve chun ani mai ril tram luat wangin chen khat phei chu anin ti hlum hial thin paite pa tang ve pakhat chuan kan ril tram lu tuk hian kan ek te kan eya laitel khaw changpat saju eng po ani mai an ma ni mishing poisa ngei po an poisak lo changa tama thil nung kan man the apiang chu kan ei topa kan ril tram chaw lutuk e tur po in kan peng pe lo kan na thokal tur te hi kalpa in kan etop mai thin kan in sang khol pe thlot lo kan kwala chu a thalo reng mai boka khovela pathau ber te po tang ve chin chia se chu molteya an chuak thei hialang ati hialani chhun zan zoma ril tram renga nun reng ai chuan thilo lo ila kavan ti tak anti ngoi mai ani mi pakhat phei chuan lume na bakche a chu loka ashoka a invit mi maya athi theilok si lawa akut longin ashok shrui chu apot chat topa athita ani vaimim fangkhat lek in chu in patling panga vel anin swal lui the hialani voi khat chau chu puarta ka cho eya thi to mai kavan du tak anti ngoi mai chin na tho hun chu ral rama zingdaruka flag chibai anbuka ti chuan voithum aya tlem lo kaswal man hi ka thlantuin karulang ti in ring takin an aw tira ti chuan an na tho na mun ralram anti mai chinlam chu an panta ani kol phaya te chuan ran te po chhuna chuan an chol tir thina ma se JEBET tang ho ero chu chol tir an ni ve ngai lo ran po tluk lawa thikhop hiala chhor an ni RAPTHLAK ani top mai ani na tho hun
zing da ruk atanga tlai da ruk hi an na thodan ani a tlai da ruka chuan kem chhunga an lut kim vek tur ani damlo oi ani lawa jebet in damlo ashalo anti middel le thi chhong unconscious te chau na tho ol phal anni damlo kalpo kal lei theilo te po khurlok lokin thi thleng thakin na an tho tir thina chu wangin na tho na a te le kalkonga te chuan an chawin an tluwa an thingal thin reng ani dut bur chia jebet kem chen khata chuan tang ho te chu dut bur chia hi anin bikim an pe chewa minute somni dan emovela mani bur chu khong ri in mani ming le number chu chiang tak le ring taka auzia turani chutiang tilo lo mu thupal anom chuan in shemna rapthlak tak mai an ma chon angai thin chu wangin mutna hun po an nei ngai lo ani leile hun lai hi an thi tam zwal lai ani thin an ngonga leile na hal wa tirin ran angin lei an le tir thina damlo le ril tram chaw zwal kum upato lamte phei chu leile zola te chuan an tluwa tam tak chu thozui tur omlowin an thizui ngal mai thina thizui velem lo tam tak po tho thuai ro zom thopa ni ni dain ka wa angche ni thum daya wak emni idu zok ti in RAPTHLAK in thlep nup khopte hian anin wa a ti chuan ui thi son nu takin leilet kautlanga chuan an hnuk liama dom hlum tu po nei lem lowin thi thlengin an twar tlok tlok mai thin kem chunga te chuan an room chua jing khwa an war meu chuan som rwal te hi an lo thi khong le reng mai thin ko panga saip shruya khai rel kong le motor kong laina te chuan ko panga saip shruya in khain lei lai ti ran ni a lunglum le tlatur te po omma se in sa seng an phal chin lo lung alo lum chuan adel hlum mai thin tin saip shrui te chu chatin RAPTHLAK khop te po in an tla a han en gol te chu khoilama chen khat phei chu an thi chian main khup thleng lek thlan lain an phum mai zel boka chinghnia le uite chuan an ruang te chu hai chuakin an eya uite phei chuan an kut pha le ke chhia te chu an pu vu thin boka chu wangin jebet lam hnaya om te chuan uisa an ei du ngai lo mishing sa a in ei thau an ni miawa an ti mak angreng tak mai chu jebet tina duty an tlem viau zela an ke ya thir khai dia ta hlin an ni baka chen khat phei chu iron rotin an ngal rek ve ya an kap tlata angam chu tlan chuak mai ro u ma se kan man le vai cheu chuan in sheve mayang an ti mai chin tlan chia man le te shemdan kut hnung khirin an ke ya thir khai dia tin an hlinga mei cher al che in vokro in an roa an na tua rak tal kwalvel te chu chemte in chikhat vela thukin an lo chiu mia zel mai chin ti chuan chitui altokin vokwang chunga mitpual vek khopin an chiali a an na tuar chu an aw rong mai chin RAPTHLAK zia hi soina siak lo ani bermai chutianga an soi sakte chu nithum vela thitok turin an ngai sa shep chin thitura ngai anni sarkar chuan thiturin tuma jebeta kantan tir ngai lo anti sarkar dang te po in jail tang te chu na an tho tir theu thina ni lom ni keini po in na kan tho tir ve ani maya lom anti a ma se thitura ngai anni ti ero achiang jebeta thi te chu action lak anni ngai lawa mithi ming ziana a zialu ani mai chin chu zong chu ani mai chu wangin jebet police te chu an lal ema mi ti hlum theina thu neina an nei mai ni lovin chu thu neina chu an du dan hoi zong in an lekko theitlat leido ban phun nan luilian deuh leido na chuan anung chungin ban kwa a anin thlaka ban an phun nan mia mai thin man kumloka po khat Mizoram chaklok run luya varlei ando lain mi pakhat chu sai ipa an khung topa a hlawlu tuk chu awpo aw tha theilowa
khur zoi zoi chungin bankwa a chuan an thlaka an phun hnan mia mai ti mita hmutu ten an ziak hial ani RAPTHLAK ti hian a hrilfia zo lo tak meu ani ni tinin in shemdan chi thar a chuak zel ang ani a soisen theipo ani lo hei hi atlangpui sha theinan chuan atoka ngai phot te ang